Witam wszystkich, witam was fest pięknie. Jak się zastanowicie, co to za zatku są za obroski, to jest labirynt, bo my są w pięknym pubie Labirynt w Rybniku na Nowinach. A jak się zastanawiacie, co to mam za płyta, no to mam nasza nowoskładanka, szlagiery, listy szlagierów po śląsku, tak jak my zapowiadali. Już ta płyta ze szlagierami jest, już się ją możecie kupić. I mamy też przyrychtowane szlagiery naszego dzisiejszego gościa. Ten gość się już rychtuje się też Ewa z firmy Berger, no bo musimy się co dobrego pierwsze uważać. Tuż zaglądamy na szlagier, który zaśpiewał nam właśnie nasz dzisiejszy gość i idziemy się co uważać. Tak bardzo by chciał konia, szczelba i lasa bych miał, po prerii tam i nas odgnać, a koniowi z rzeki wody dać. Gro country muzyczka to młody czy stary, jak ino umi, to chyto za gitary. do kółka na dechach wszyscy tańcują, to richtig widać jak weź się radują. Radują się bardzo i co rozparzy, aż rozpluwa ich w noga parzy. Oszylowy każdy schowany we buszu, ciszy już mają powyżej uszu. Do miasta wjechać tak jak król, rozniecić w dziołchach serca ból. W salonie flaszka whisky się spatrzeć, przy barze na kankana popatrzeć. Gro country muzyczka to młody czy stary, Jak ino umi, to chyto za gitary. do kółka na dechach wszyscy tańcują, to richtig widać jak weź się radują. Radują się bardzo i co rozparzy, aż rozpluwa ich w noga parzy. Oszylowy każdy schowany we buszu, ciszy już mają powyżej uszu. Wieczór na trowie ogień rozpolić, Pieczonka zjeść i się nie ogolić, deką się przykryć aż po same uszy. bo teraz żaden problem mnie nie ruszy. Gro country muzyczka to młody czy stary, Jak ino umi, to chyto za gitary. do kółka na dechach wszyscy tańcują, to richtig widać jak weź się radują. Radują się bardzo i co rozparzy, aż rozpluwa ich w noga parzy. Oszylowy każdy schowany we buszu, ciszy już mają powyżej uszu. Gro country muzyczka to młody czy stary, Jak ino umi, to chyto za gitary. do kółka na dechach wszyscy tańcują, to richtig widać jak weź się radują. Radują się bardzo i co rozparzy, aż rozpluwa ich w noga parzy. Oszylowy każdy schowany we buszu, ciszy już mają powyżej uszu. Grumy, śpiewamy, no i ważymy. Zaglądamy, co to sam dzisio mamy przyrychtowane. Co to będziesz robić? Dzisiaj będziemy robić potrawka z kurczaka z suszonymi pomidorami, z pieczarkami i syrkiem mascarpone. Pierucha, no to już rychtuj, bo wiesz, To zaczynamy. by już też wszyscy chcieli zaglądać, a potem się możecie taki coś przyrychtować. Kurczarka na oliwie z oliwek se podsmażymy. Do tego się pokroimy te tomaty suszone. Suszone tomaty się musicie kupić we sklepie, bo to by szło zrobić taki swoi, ze swojskich. No to jest fest ciężki, bez tuż, że trzeba to długo suszyć w piekarniku. Jak kiedyś dawni ludzie mieli srogi piece, piekaroki piekli chleb, no to mogli się łatwo takie tomaty ususzyć, a teraz grzać
prąd, sztrum, gaz, wszystko kosztuje, a długo to zatrwa, toż no, trzeba to kupić we sklepie. Dodajemy jedno przyprawy, sól i pieprz. I smażymy. No i smażymy, dobra. Wszystko to robimy specjalnie w takich większych kawałkach, bo to wtedy ma taki lepszy smak. Lepszy smak, no a poza tym jakbyś miała takie mniejsze kuński, to mniej by się to mogło tak troszkę podzielić, rozpaść i byłaby z tego nie potrawka, no tako ciapa. No, dokładnie. A syrek mascarpone nada temu daniu taki fajny, delikatny, Szmak. śmietankowy smak. Wiesz, że ja się coś takiego chyba też w domu przyrychtuje, bo mi się te roski zachciało. Że jako twoja będzie zadowolona, jak jej przyryktujesz takie danie. Moja jest sztyć zadowolona, bo ją fest dobrze waża. Ja? Ci, co mnie znają, to wiedzą. To ciekawe, kiedy mi co uważisz. Czyli na razie ty waż, bo jeszcze nie skończyła, a potem będziemy go dać dalej. Ciepujemy pieczarki. Pomidorki. I tak się to musi podsmażyć razem. Ja ci sam zrobię trochę porządku, wiesz? Rób, a jodą już ten syrek mascarpone do tego. Ja. Co by ci się tu... Ja taki w kuchni się przyjdą, wiesz? Ach, ja się w kuchni zowdy przyjdą, aby te ręce robią, te ręce. Dałaś ten serek, ja? A on się musi teraz rozpuścić. Danie będzie gotowe. Jeszcze sobie damy trochę oregano na koniec To będzie i będziemy dobroć. jedli. To będzie dobroć. Wiele się to będzie rozpuszczało. 5 Chwilka. minut. No, chwileczka. I co, tak to wygląda, jak się ten serek, te mascarpone rozpuści, ja? Ja, tak to wygląda. No Widzisz, i fajne to fajnie. jest. I teraz sobie damy trochę zielonego. To jest oregano, Oregano, prawda? ja. I danie mamy gotowe. Tak to ma wyglądać, ja? Tak to ma wyglądać. No to taki coś się możecie przyrychtować, to jest taki rychtyk, maszketne dani. Właśnie, nim pójdziemy do naszego gościa, to pozaglądamy się na maszketno pieśniczka, która nosi tytuł Maszketa. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba. Kaj karusy z lipstami zusammen tańcują. Urlaub przyszło bezgrypno dzioła. Kastelnych bo i sztartłych i godać. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Ciocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko Klara Pes. Go wiesz umia już go dać. Chycają mi sztart napedrować. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz rychtujcie się dziołchy i karlusy. Jademy zusammen razem. Rajza. Startujemy. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca.
tako jedna paniczka nasłuchała się opowieści o wampirach, oglądała horrory, poczytała książki, no i przyszło iść na wieczór, fest, cima już było z roboty do domu. Idzie przez taki ciemny park, zagląda z naprzeciwka wampir idzie, nie? Taki chłop, tak mu te ręce rozłożone, nie? Jak ona wzięła Nataszkę, jak go zaczła prać, nie? A chłop go dopiero niż wiedział, że tej szyby do domu nie doniesa. Jak widzicie, jest już z nami nasz gość. Witam Cię fest pięknie, Krzysztofie. Krzysztof z Oxford Duo. Na pewno znocie, a kto nie zno, ten zaraz pozno i się dowie, jak to się zaczęło, że Krzysztof zaczął grać. Ja też witam Cię serdecznie, Paweł, witam wszystkich telewidzów. Od początku. Godaj od początku, rozumiesz, bo od końca Ci będzie fest trudno. No ja to kariera muzyczna się już właściwie zaczęła tak od piaskownicy. Tam kiedyś grali na taryżach, gorkach, jak to kiedyś było. Nie było dostępu do tych instrumentów, a może było, ale niestety nie w naszym kraju, bo było ciężko dostać. I te pierwsze gitary musiałem sprowadzać tam z byłej Czechosłowacji albo z NRD kiedyś. No i takie ogniskowe grania się zaczęły, a potem już ktoś tam wymyślił, mój znajomy, nazwa Oxford i tak z tym Oxfordem już mnie to prześladuje do dzisiaj, można powiedzieć. W roku 89 wyemigrował na obczyzna do Niemiec i tam założył taki 5-osobowy zespół, który też już istniał wtedy pod nazwą Oxford Band. Było nas 5 i dosyć fajną grupę my tworzyli i graliśmy takie covery od różnych innych wykonawców i tak się zaczęło. No skąd się z tym Oxfordem to wzięło? No właśnie z tym Oxfordem to jak mój kumpel powiedział takie hasło, w ogóle ciepły Oxford, to ja jeszcze nie wiedział wtedy o co chodzi, że to jest coś takiego znanego, że to jest uniwersytet, że to jest tam miasto w Londynie, powiedzmy. No i dopiero po jakimś czasie mi się to dowiedziałem się, co to w ogóle jest, no i tak zostało do dzisiaj. Do dzisiaj kojarzą mnie ludzie z tą nazwą już od lat, także zmienić nie mogę tej nazwy. I jeszcze jakieś takie sentymenty powiedzmy do młodych lat. Pierwsze, żeście grali w piątka, ale z tej piątki się zrobił duet. Z tej piątki się zrobił na początku duet, potem też była trójka z tego powodu, że wiadomo, powychodziły te może nie samograje, ale te keyboardy takie, które zastąpiły cały band, cały zespół. Te żywe instrumenty. No wiadomo, ludzie ze względu na oszczędność, czy żeby było mniej miejsca, żeby zajmować, no to się to zredukowało na 2 czy 3 osoby. No, do dzisiaj to tak funkcjonuje, choć powiem szczerze, że wolałbym grać z całym zespołem, ale niestety czasami nie idzie, czasami ludzie nie mają na tyle funduszów, żeby wszystkich zapłacić. Wiadomo. I jako duet nagraliście taki teledysk Gorzko-Słodka Miłość. To był jeden taki z pierwszych takich znanych. To był pierwszy, jak się zainteresowała nami firma wydawnicza, to nagraliśmy pierwszy teledysk, właśnie Gorzko-Słodka Miłość. No i tak się zaczęło i był właśnie królową dosyć długo na listach przebojów, różnych tam rozgłośni i wydaliśmy potem płyta za jakiś czas. No i tak się zaczęło. To powiedzmy z tym Gorzko-Słodka Miłość, no to jest taki, że to mam tak przypięte już do siebie, że na każdym koncercie, na każdym graniu ludzie jednak też kojarzą i trzeba to zagrać. No to jak to trzeba zagrać, to my się to też zagromy. Gdy szczęścia urywa się nić, próbujesz okłamać się sam, że bez niej można żyć. Do świata uśmiecha się twarz, choć dusza rozdarta na pół i zadrę w sercu masz. Od wspomnieniu wonić się chcesz, ciągle boli, ale wiesz, była piękna, gorzko-słodka, wielka miłość. Przychodzi kiedy chce, kiedy ją spotka,
kiedy chce i powraca na chwilę dwie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. W miłości nie liczy się czas. Kto kochał prawdziwie, ten wie, na zawsze zmienia nas. Gdy spączka rozkwitnie jak kwiat, to trzeba ją chronić jak skarb, a może trwać 100 lat. Jak zniknie, to czegoś ci brak, kiedy poznasz raz ten smak. Gdy cię spotka gorzko-słodka, wielka miłość przychodzi, kiedy chce. Kiedy ją spotkasz, porwie cię, zostanie albo nie. Z dnia na dzień dowiesz się, odchodzi, kiedy chce i powraca na chwilę dwie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. Lecz każdy chce zakochać się, choć o tym wie. Gorzko-słodka miłość to jest Rychtyk piękno pieśniczka, wiesz? Ale to nie jest twoja jedyno piękno pieśniczka. Powiedz, ciebie już nie ma w zasadzie na Śląsku, no, ćwierć wieku. 26 lat już teraz będzie. 26 lat. No 26 lat. A często sam przyjeżdżasz Ale w odwiedziny? pamiętam, powiem ci szczerze, pamiętam to jak dziś, nie wiem kiedy ten czas minął, 26 lat, już 89 rok to było dokładnie. No i teraz w tamtym roku przyszłem na taki pomysł, żeby nagrać coś, bo jednak ja pochodzę z Tychów i jednak jakoś ta tęsknota do tej ojczyzny jakoś jest, bo tu mam jeszcze całą rodzinę i przyszedłem na taki pomysł, żeby nagrać taki teledysk właśnie w moim mieście rodzinnym, tam Kaziek się wychował, Kaziek tam te pierwsze kroki stawiał w szkole czy tam w przedszkolu. Ojczysta ziemia to chleb i sól. No i tam jest nagrane właśnie na Placu Baczyńskiego bardzo, bardzo fajny teledysk, który nawiązuje do tej mojej emigracji, i do tej tęsknoty, bo ludzie wiadomo ze Śląska i z Polski są porozrzucani po całym świecie, a jest większość, tak mi się przynajmniej wydaje, takich, co tęskni jednak i chętnie wracają do tego ojczystego kraju. A ty często przyjeżdżasz na Śląsk? Teraz nawet bardzo często, dlatego że już jest łatwiej jak kiedyś, bo już wiadomo, są otwarte granice i tymi samolotami już nie ma takich, na przykład teraz już jest taniej przylecieć samolotem niż przyjechać autem. A teraz żeś przyjechał autem czy samolotem? Teraz jak przyjechał akurat autem, bo musiał jeszcze przywieźć pora rzeczy ze sobą, także do fligra może by mi tego nie wzięli. To autem żeś przyjechał na ta swoja ojczysto śląsko ziemia. Dokładnie. To teraz co, zaglądamy na pieśniczka, na teledysk. Polecam. Ojczysto ziemia to chleb i sól. Wystarczy mi to, co mam, resztę zabierzcie, a co mi tam? Zazdrości nie znam, bo wiem, czego od życia chcę. Tylko jednego mi brak, czego odkupić się nie da i tak. Bo każdy, kto rzucił strony rodzinne, tęsknotę zna smak.
Ojczysta ziemia to chleb i sól, pachnące kwiaty, kolory pól. Ojczysta ziemia, gdzie jest mój dom, teraz wiem, jak to jest stracić ją. Ojczysta ziemia to chleb i sól, to czasem radość, a czasem ból. Ojczysta ziemia została tam, ten mój świat, który na pamięć znam. Dziś nie wiem, czy to był błąd, porzucić wszystko, wyjechać stąd, pożegnać przyjaciół stu i zostawić ich tu. Tam dobrze, gdzie nie ma nas, życiowej prawdy nauczył mnie czas, że nie odzyska już swojej ojczyzny, kto stracił ją raz. Ojczysta ziemia to chleb i sól, pachnące kwiaty, kolory pól. Ojczysta ziemia, gdzie jest mój dom, teraz wiem, jak to jest stracić ją. Ojczysta ziemia to chleb i sól, to czasem radość, a czasem ból. Ojczysta ziemia została tam, ten mój świat, który na pamięć znam. Ojczysta ziemia to chleb i sól, pachnące kwiaty, kolory pól. Ojczysta ziemia, gdzie jest mój dom, teraz wiem, jak to jest stracić ją. Ojczysta ziemia to chleb i sól, to czasem radość, a czasem ból. Ojczysta ziemia została tam, ten mój świat, który na pamięć znam. Ojczysta ziemia została tam, ten mój świat, który na pamięć znam. Ojczysto ziemia, wiesz co, mnie się tak zdo, bo godą z różnymi ludziami na różne tematy, te śląskie, wiesz, i te niemieckie sprawy, i te polskie, i to nie ma tak, że jak się kiedyś wyjedzie, to jest zaroski dobrobyt i wszystko się układa tak jak trzeba. No nie, no. Ten, kto akurat to przeżył, to wie, jak to jest. Ja też wyjechał praktycznie bez niczego. Tam jak 18 lat trzeba było sobie na nogi stawiać bez języka niemieckiego. Jak to się go w jednym galo, tak i wszystkiego trzeba było się tam dorobić, no ale jakoś tak, wiesz, los sprawił, że mi się udało, powiedzmy, nie? Że nie było łatwo, ale się udało. I te roski na Śląsku, że jest fest rozpoznawalny. Powiem Ci, że jest to bardzo miłe, jakaś tam idziemy na torka, bo coś kupować czy coś, a to tam właśnie kojarzą wszyscy z tym Gorzko Słodka Miłość jeszcze, że tam na łódce, tam w Krakowie my Pana widzieli, czy jakaś tam przy tym teledysku. Fajnie śpiewacie, no takie komentarze różne są, to co jest bardzo miłe, co bardzo lubię. Ale może też teledysk taki troszkę poważniejszy, nie mów, że wszystko skończone. Nie mów, że wszystko skończone. Taki mam teledysk. Z tym teledyskiem, z tą piosenką to było tak, że ona już jest, można powiedzieć, ten teledysk wyszedł niedawno, ale ona już jest dosyć stara, ta piosenka, bo był bardzo duży odstęp między pierwszą płytą Gorzko Słodka Miłość, a teraz tą świeżutką płytą, która wyszła w tym roku, Wołanie przez wiatr. Było 4 lata przerwy, także był już czas, żeby to nagrać, no ale to było spowodowane po prostu taką moją nieprzyjemną sytuacją życiową, do której tak nie chcę za bardzo wracać, ale tak jest. I ta piosenka to był taki, od mojego wspaniałego tekściarza był taki strzał w dziesiątka, że nie mów, że wszystko skończone, jeżeli ktoś się tam wsłuchał. Tekst tej piosenki, to ona pasuje na różne okazje i między innymi spasowała mi Do twojej do sytuacji twojej życiowej. sytuacji życiowej spasowała. No to zaglądamy
na ta pieśniczka. Nie mów, że wszystko skończone. Zapraszam. Czasami ręce opadają, wszystkiego odechciewa się. Czasami wielka handra bierze cię i prawie wszystko jest na nie. Nie przejmuj się, złe chwile miną, nie patrz za siebie, naprzód idź. I nigdy nie przestawaj o jutrze śnić. Decyduj zawsze, jak ma być. Nie mów, że wszystko skończone, w sercu nadzieję wciąż masz. I nie pal mostu, gdy wiesz, o jak dużą stawkę grasz. Nie mów, że wszystko skończone i nie poddawaj się, lecz spełniaj marzenia wyśnione, to wielka rzecz. Życia za nami już tak wiele, przed nami tajemnicza dal. Choć niespełnionych marzeń trochę żal, suniemy dalej pośród fal. Zanim do portu dopłyniemy, burza przytrafi się nieraz, ale wierzymy razem przez cały czas, że lepsze jutro czeka nas. Nie mów, że wszystko skończone, w sercu nadzieję wciąż masz. I nie pal mostów, gdy wiesz, o jak dużą stawkę grasz. Nie mów, że wszystko skończone i nie poddawaj się, lecz spełniaj marzenia wyśnione, to wielka rzecz. Miej zawsze nadzieję. Nie mów, że wszystko skończone, w sercu nadzieję wciąż masz. I nie pal mostów, gdy wiesz, o jak dużą stawkę grasz. Nie mów, że wszystko skończone i nie poddawaj się, lecz spełniaj marzenia wyśnione, to wielka rzecz. To wielka rzecz. Mam w ręku nowo płyta, najnowsza płyta Chrisa. Obejrzeliśmy już pora teledysków z tej płyty. Oczywiście ta płyta będziecie mogli też wygrać w liście szlagierów po śląsku. Co sobota mamy konkurs, a komu się nie uda wygrać, to niech się nie staro, bo oczywiście może się ta płyta kupić w Szkolaku, w Rybniku na Kościelnej. Tam wielki sztant ze śląskimi szlagierami, tam możecie się kupić wielki śląski przeboje, wszystkie szlagiery. A komu nie ma po drodze do Rybnika, bo nie ma czasu albo możliwości, to niech do nas dzwoni. Na dole widzicie na ekranie numer telefonu 789 099 111, 789 099 111. Dzwońcie do nas i zamawiajcie szlagiery. Wszystkie. I ta płyta, i inkrze. I właśnie z tej płyty obejrzymy się teroski piękno pieśniczka, teledysk Zgoda buduje. I za chwilę nam coś powiesz o tym, pra? Opowiem coś. No to zaglądamy.
tak komplikuje życie nam. Jeden naprawia, a drugi popsuje. Mnie to nie bawi, mówię wam. Na nic nie ma czasu i nic się nie szanuje. W ogóle nie liczy się nic. Wśród bólu i hałasu świat się rozlatuje, a ja chciałbym coś uratować. W mroku chcę ocalić nadziei światełko, na nowo poskładać te klocki, odbudować z nich co się uda, nowe drogi i mosty. Ja zbieram słowa rozsypane jak sznur korali, próbuję z nich poskładać co się da. Jak straż ogniowa zawsze pędzę kiedy się pali i staram się na miejscu być raz, dwa. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje, tak komplikuje życie nam. Jeden naprawia, a drugi popsuje. Mnie to nie bawi, mówię wam. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje, tak komplikuje życie nam. Jeden naprawia, a drugi popsuje. Mnie to nie bawi, mówię wam. Kiedy na to patrzę, ręce opadają. Jak można tak głupim być? Ludzie jak w teatrze cudze role grają, zamiast sobą być tak po prostu. Przecież można mówić otwarcie i szczerze i robić co komu jest miłe. To możliwe jest, wierzę w to tak jak zawsze wierzyłem. Ja sklejam dzwony popękane, niech znowu biją. Codziennie święto ogłaszają nam. Zgubione serca się odnajdą i razem żyją. Kto zechce, nigdy już nie będzie sam. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje, tak komplikuje życie nam. Jeden naprawia, a drugi popsuje. Mnie to nie bawi, mówię wam. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje, tak komplikuje życie nam. Jeden naprawia, a drugi popsuje. Mnie to nie bawi, mówię wam. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje, tak komplikuje życie nam. Jeden naprawia, a drugi popsuje. Mnie to nie bawi, mówię wam. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje, tak komplikuje życie nam. Jeden naprawia, a drugi popsuje. Mnie to nie bawi, mówię wam. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Myślę, że się spodobał ten teledysk. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Także nieco prawdy w tym jest. Ale nawiązując właśnie do tego teledysku, bo tak jak żeś zdążył zauważyć telewidzowie, że pierwsza płyta Gorzko Słodka Miłość była w duecie, a Tarzek się odważył po 4 latach sam nagrać, bo już materiał był powiedzmy w 80% gotowy. Jeżeli chodzi o ten teledysk Zgoda buduje, niezgoda rujnuje, to jest całkiem coś innego, co nie było jeszcze w moim repertuarze, bo ja się tam nawet odważył rapować, wiesz, co jest całkiem rzadkością, ja tego nigdy nie robił, także, no ale powiedzieli, że to fajnie brzmi, no i coś innego, także myślę, że się ludziom spodobało, choć nie rapuję, tak jak Rechtig, rapery, wszystkie, wiesz, tak profesjonalnie, ale myślę, że mi się udało. No to widzisz, dobrze, że godasz o tych takich nietypowych pieśniczkach śląskich, bo my tu na naszej najnowszej płycie Szlagiery, listy szlagierów po śląsku mamy też pieśniczka taką na rock'n'rollowo nagrano, wiesz? Śląskie klimaty się nazywa, Śląskie klimaty na rock'n'rollowo. Obejrzymy się ją teraz, zaraz nam powiesz, czy ci się podoba. Biesiada
Biesiada, zaraz zaczynamy. Heja, heja, ho. I wszyscy razem zaśpiewamy. Heja, heja, ho. Nie trzeba wcale się sztyglować. Heja, heja, ho. Dziś każdy może tu potańcować. Heja, heja, ho. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz ją wola te śląskie klimaty. Chleb z tłustym, muzyka i wio. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie muszę. Każdy tu tak jak na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada, zaraz zaczynamy. Heja, heja, ho. I wszyscy razem zaśpiewamy. Heja, heja, ho. Nie trzeba wcale się sztyglować. Heja, heja, ho. Dziś każdy może tu potańcować. Heja, heja, ho. Nieważne czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tanzbudzie przygrywa kapela. Ludziska szaleją co tchu. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie muszę. Każdy tu tak jak na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada to Śląsko, Biesiada. Najlepsza muzyka i śpiew. Tu spotkasz za stołem sąsiada. Nie jeden wypijesz z nim bir. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie muszę. Każdy tu tak jak na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie muszę. Każdy tu tak jak na gębie. Banana dzisiaj Fajna pieśniczka, nie? Bardzo fajnie, Z podoba mi tej się. naszej najnowszej płyty Szlagiery, listy szlagierów. Polecamy ta płyta, oczywiście też się ją możecie kupić u nas w sklepiku internetowym, albo zadzwonić do nas, albo w szkolaku na Kościelnej. Ale ja wiem, że ty też lubisz takie nietypowe wyzwania, no bo to była pieśniczka rock'n'rollowa, na swojej płycie też może rock'n'rollowe pieśniczki i postanowił, żeś też zrobić taki nowy projekt, też z piosenkarzem, z gwiazdą szlagierów, ze Stachem. No właśnie, to jest zupełnie coś nowego, który my tak wpadli na pomysł, żeby zrobić taki projekt Śląskie Kowboje. No i nagraliśmy już takich profesjonalnych 5 piosenek, jeszcze brakuje pora, żeby wydać płytę. No ale myślę, że jest do zrealizowania już niedługo i nagraliśmy parę teledysków do tego i odbiło się bardzo, bardzo dużym echem wśród znajomych, publiczności, naszych fanów, no i zasmakowało na więcej, także że już za niedługo, może nie w tym roku, ale na drugi rok już na pewno wyjdzie płyta właśnie z takimi, ze Stachem jako Śląskie Kowboje. To Pewnie coś innego. My oba ze Stachem lubimy bardzo country
I nie wszystkie są literackim językiem, a dużo śląskich takich przebojów country. To musimy teraz coś puścić z tego nowego projektu. To na co zaglądamy? Bardzo chętnie. To może 2 gitary, bardzo fajnie No to teledysk. zaglądamy na dwie gitary. Ja z gitarą swą wędruję, stepy, prerie pokonuję. Mam też kumpla, który gra na gitarze tak jak ja. Gdzieś w salonie zasiadamy i w pokera często gramy. Barman już uśmiecha się, co ma nalać dobrze wie. Co ma nalać dobrze wie. Whisky, piwo, 4 drinki, potem grywam me piosenki. Gdy przyjaciel obok mnie, gramy na gitary 2. Whisky, piwo, 4 drinki, a przy barze cud dziewczynki. Gdy przyjaciel obok mnie, wciąż flirtować nam się chce. Wciąż flirtować nam się chce. Obserwują nas panienki, dekoltowe ich sukienki. Rozpraszają myśli me, zaraz w kartach idzie źle. Mam kowboja, twarde serce, z ciężkiej pracy szorstkie ręce. Na gitarze swojej gram, jednak słabość mam, dodam. Jednak słabość mam, dodam. Whisky, piwo, 4 drinki, potem grywam me piosenki. Gdy przyjaciel obok mnie, gramy na gitary 2. Whisky, piwo, 4 drinki, a przy barze cud dziewczynki. Gdy przyjaciel obok mnie, wciąż flirtować nam się chce. Wciąż flirtować nam się chce. Więc przegrałem w jedną chwilę swą gitarę i dziewczynę. Barman nie uśmiecha się, za te drinki forsę chce. Łapie kod swój i celuje, kto zapłaci za rachunek. No więc w nogi będzie źle, pora ustatkować się. Pora ustatkować się. Whisky, piwo, 4 drinki, potem grywam me piosenki. Gdy przyjaciel obok mnie, gramy na gitary 2. Whisky, piwo, 4 drinki, a przy barze cud dziewczynki. Gdy przyjaciel obok mnie, wciąż flirtować nam się chce. Wciąż flirtować nam się chce. Znowu w 2 gitary tutaj gramy. Dla was country dziś śpiewamy. Z koltów nikt nie strzela w nas. Zamiast kulki chcemy brat. Whisky, piwo, 4 drinki, potem grywam me piosenki. Gdy przyjaciel obok mnie, gramy na gitary 2. Whisky, piwo, 4 drinki, a przy barze cud dziewczynki. Gdy przyjaciel obok mnie, wciąż flirtować nam się chce. Wciąż flirtować nam się chce. Czas leci, nasz dzisiejszy program pomału dobiega
końca, ale oczywiście za tydzień widzimy się zaś w szlagierach i wicach. Normalnie, tradycyjnie o 6 na wieczór, o 18 zapraszam Was fest pięknie w niedziela, a od jutra do soboty lista szlagierów po śląsku. Zapraszam Was fest pięknie. Byćcie z nami, myślę, że Ty też będziesz z nami, jeszcze do nas przyjedziesz. Jak mnie zaprosi, zawsze przyjadę na każde zaproszenie. Ja też bardzo dziękuję, a pozdrawiam wszystkich telewidzów, wszystkich fanów i dziękuję, Paweł, za zaproszenie. Jeszcze mam pytanie, czy mogę się takim wusztym poczęstować? Zaraz będziesz jadł. Trzymajcie się, do zobaczenia. Do zobaczenia.